Selamat berngim madihita saluna. Kurian ni tuhatta hakabe pajar sian we sada 1:10 tayutum acara pertanyaan di Bernginon tapasunang be maruhatta. Marende mahita sian buku ende nomor 110 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite gor ni dibata ama dohor gor na Tuhan Yesus Kristus dohor gor ni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Halo mohon Jehovah jadi lehon nama tuho pinangido ni roham pasahan madalamu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon pahohom ma roham maradopon Jehovah jala ibana pai mahima saya maharaposan tu Jehovah maho jala ulahon nadenggan ay holong do rohani Jehovah mida uhum jala dang tagamon tadi kononna aka na nisianna. Haleluya martangiang mahita ale Tuhan debata prasurohana sumurung mauliate marohanami tuho ala di joho hami tu pakrimon di hangoluan saleleng ni lelengna selehon ma tondim tu rohanami asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami jala asa hulului hami akana di manuagi jangi progoi mahami mana luhon saluhut nanaing mangambat hami tu hasonangan saya paganda ha porseon pakrimon dohot pambopomon ni rohanami asa monang hami rodi ujungna lahu manjalo tupali hami di jolom ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangoluwi. Amen. Turpu epistel di pertanyata di Bernginon imana tersurat di sada Timoteus 2 ayat sada 1 ayat 7 hujahama dihita ta pa ihuti hukma ope ondo si paingotu naing ma ulhonon perjolo si tutu pangidoan pertanyaan para pangondianon dohot hamuliateon kumokop saluhud halak kumokop akaraja dohot saluhud parhuaso asa marsunang sonang jala so hari ribuan kita marpangalaho di bagasa sandok hadulaton dohod hahormaton nadinggan doi jala halomoan ni rohani di bata sipa lua hita ay di pangido rohana do naing saluhut jolma malua jala sahat mananda hasitongani ay sada do di bata jala sada do nang pangula ni di bata dohot jolmai ima jolma Kristus Yesusi dilehon do dirina bahen tobus kumakop saluhud ima sihati dakonon ditiki hading ganonna tusi doahu dipabakit gabi perzamita jala apostel gabi pangajari di halak si pelebegu di bagasan haprosyaon do hasitongan tutu do rohaki dang margabus ahu rodi sima sahatna martua do akka na tumangyon hatani di bata
jalana upeopsa. Amin. Merendah hita sen buku ende nomor 752 ayat 1 dohot ayat 2. Asini roha madihamu dohot dame nasian Tuhan debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Salum horas madihita amanginang ruasni huria HKBP Pajar na di bagas Taganup marsada-sada tatangi homma barita nauli di pertangengata borginon imana tersurat di Daniel biddu onom ayat sada rodi 15 hujahama dihita tapayut ihut ma dungi sahak maharajaoni tu si Darius halak madai uju marumur ribana ono 12 tahun dungi di halomohon rohani si Darius ma pabakiton 120 iduk paret tahun harajaoni akana sinagihonna di sadok harajaoni di pabakit huhut tolu halak situa nasida si Daniel masada asa mardabu-dabu akai dukitu nasida asa unang rajai marharugian alai ditidi si Daniel maka situa dohot akta idduki marroha aitod dina sumurung do di bagasan ibana jadi disakak rohani rajaima pabakiton ibana bahen palumean di sadok harajaon naing. Jadi mangalului sidir ma'aka situa dohot akka idduki dopak si Daniel tarungot tu panggonggomina alaidang adong sidir jupang nasida manang hajahaton nang gosada ay haposan do ibana dang adong jupang salah manang hajahaton nang gosada di ibana dunginin na akka bawaima dang tagamon adong dapat tita sidir nang gosada dopak si Danielon molo sejupak kita marhite siap pati ni debatana padapot ibana dungi dirongom akka iduk rak dohot akka situai marajai akka didok nasida matu ibana songonon sai mangolu maho ale raja Darius ro disaliling-lilingna nunga martup-tup saluhut akka iduk ni rajauni akka pangarajai dohot situa akka panuturi dohot partogi asa dibayan rajai sadapatik jala dititikkon ora-ora paboa naso jadi manang ise di bagasan 30 arion mangido manangaha nang tu debata dia nang tu jolma daholan tuho ale raja naming ikon tipal honoton nibana tu godung parbabiatan dibaini ale raja nami ikon pa hotonmu ora-orai jala bahenommu sada surat naso tarpauba hobartu uhum ni halak madai doho parsi naso jadi ubaon dungi di dokter raja Darius masa sahapon surat patik dohot ora-orai
ia si Daniel dung dibege nang tar surat-surat si songoni nak kok maibana tu bagasan jabuna alay adong do jendela akan natalak tukkan Jerusalem di bagasan bilutna pargijang jadi tulu hali dinasadari ibana mangalopet ulu ni totna laho martangiang dohot madok mauliate tu debatana sadok songon nasomal binain na nasalaon jadi ronggom akabawai mabagasi tongon didapat nasida si Daniel martangiang dohok marsobba di jolo ni debatana dungi Roma nasida jumonok jala makatai di jolo ni rajai taringot tu surat ora-orai akanin nama ale raja nami danunga pola tersurat sana surat ora-ora di baheko pabua manang ise na martangiang di bagasan na 30 arion manang ise tu manang ise debata manang jolma dukon niho ale raja nami ikon dabu honoto ni mana tu godung perbabiatan jadi ni narajaima mengalusi hot dohatai hobar tu uhum ni halak madai nas dohok parsi naso jadi ubaon dunginin nasida mengalusi rajai ia si Daniel sahalak sian halak Yahudi akan terbuangi dang parduli imana nang mida ho ale raja nami nang mida surat ora-ora na tinitikon mi saya tong tolu-tolu hali dinasadari ibana martangiang jadi dung dibege rajai hatai marsaksi tutu marohana mutu marohana mamikiri taringot tu si Daniel nang naeng paluan na ibana pola rodi hasusudut ni mataniari ibana mamikiri akal naeng paluahon ibana nian songonima sahatna anggo di pajahayon akamang dohot akainang adong satu kalimat nama dok songonon beranilah seperti Daniel beranilah menjadi orang yang berbeda beranilah memegang teguh tujuan dan beranilah membuatnya diketahui orang ulaki salok nari beranilah seperti Daniel beranilah menjadi orang yang berbeda beranilah memegang teguh tujuan beranilah membuatnya diketahui banyak orang sian pak katayoni manang kalimati adar situ tudo napa buahon ia si Danielon ima jolma na berbeda na berani dan mebiar manang tu dia pe dukon ni na mebiar tu debata dia hidup dalam kebenaran yang Tuhan izinkan dia hidup dengan jalan Tuhan dan bahkan dia tidak takut sama satu orang pun termasuklah itu Raja Darius akamang do akainang buasa boy songoni si Daniel orang yang berani jolma na haposan dohot jolma na berdaulat marroha dan mabiar ribana madok akahasitongan manang tui sepei itu menunjukkan Daniel memiliki integritas sebagai pengikut Tuhan gabe siuton debata karena dia menjadi pengikut yang setia. Aladang robutii gabe barani mana gabe setia si Daniel menghutto Tuhani. Tapi dia memiliki satu kebiasaan yang luar biasa. Bapak ibu saudara saudari yang dikasih Yesus. Dia memiliki hasomalon narosu dopak debata. Didok di ayat 10 sadai tung maceta bodo. Di 10 sadai jadi tolu hali dinasadari ibana mangalopit ulu ni totna laho martangiang dohot madok mauliate tu debatana. Jadi dia setiap hari mangalopit ulu ni totna martangiang dohot madok mauliate tu debata tolu hali sadari. Gabe taringok mahami tiki di kampus ujui. Molo di kampus nami di parsamean ni HKBP di STT Pematang Siantar. Jam 5 pagi masa hali jam sia pagi padua halihon baru jam sia malam muse patulu halihon dina martangiang di parsameani tutu adong sada dosen nami madok molo ngantuk ko buang mangantuk mi tu ibadah inna dang pola buai asal ma roho tu ibadai
memang parjolo-jolo sehali mau situ tudo apalagi ne pagi. Alai ternyata dung menjadi kebiasaan, menjadi hasomalon, gabe tabodo pakilalaan. Ala habis ibadah jam 5 tor olahraga memusaiba. Artinya halakna memiliki parsaoran narosudo pak debata. Orang yang memiliki hubungan yang intim dengan Tuhan, pasti dia tidak akan takut menjalani kehidupan on. Pasti dia tidak akan khawatir menjalani kehidupan di dunia ini. Songona pinatupan si Daniel, dopak Raja Darius. Imana parjulu. Namangihun amanginang. Daniel ini orang yang luar biasa benar dan dia tidak melakukan kesalahan. Alai diturupukon, ala diwereng dongan na dosi Daniel londang jupang hasalan di mana. Lalu teman-temannya mencari akal untuk menjebak Daniel dari kebenarannya atau kebiasaannya namar Tuhani. Di pasahat nasida maasa di pakaluar rajai ora-ora dan jadi marsoba leleng na telu keluari manang tui sepe tu debatani sepedang bui asing ni dukon ni tu raja ni Darius. Dung sahat ora-orai. Ternyata Daniel tidak memutuskan hubungannya dengan Tuhan. Tuhan tetap dia sembah, Tuhan tetap dia bertelut telu hali di bagas sadari martangi yang gimana dok mau neate. Artinya apa itu? Dung dibereng akadongan na cemburui ma ditakuk masih Daniel. Alat pajupang nasida ditiki namartangi yang si Daniel dohok Tuhani. Dungi di ujung diturpukon takas do hukuman nama satu si Daniel mesak dohok sabit nego ima di padabu manasida tus gua manang lubang singa manang parbabiatan. Alania kamang do akainang dia doneng dohonot tadi si di parngoluatong. Jangankan berlaku salah, melakukan kecurangan, berlaku benar saja ada orang yang cemburu dengan kita dan bahkan membuat alat untuk menjatuhkan kita. Jadi sotum tapi kiri olan molo burjui badang adong be namar cogoro hatu hita tahu. Tetapi dalam kebaikan kelebihan kita orang juga bisa melakukan atau merencanakan hal yang tidak baik. Alai buadong hita di tengah-tengah profesi Taganuk, di ulau Taganuk, di Jabut Taganuk, di Huriat Taganuk, di masyarakat Ganuk. Kita tetap memegang integritas na pinatupani si Danielon dopak perdalanan ninguluton. Jangan pernah takut, tetapi tunjukkanlah bahwa kamu memang memiliki integritas pengikut Tuhan yang setia. Mardaulat marroha, marhadulaton mar Tuhan. Ikon sipatari dahonot tadoi di perdalanan ninguluton akamang do akainang. Walaupun jabatan nyawa taruhannya. Tapi di zaman parpudion acap kali terjadi di kaula muda. Ini penting untuk kaula muda-mudi. Banyak terjadi yang saya lihat karena jabatan, karena harta, dan karena wanita. Kaula muda-mudi pengikut Kristus meninggalkan Yesus karena ketiga hal ini. Harta, jabatan, dan wanita. Tapi ingatlah saudaraku yang dikasih Yesus Kristus. Molo di tadi kokodo Tuhani dang lilingi tutor do museho. Molo di tadi kokodo Tuhani di portibion ingok ma hasusaad do jabarmu. Oleh karena itu dalam kehidupan pemuda-pemudi nang sudeta he ruas ni huriah ke pajar. Hok mamar haposan dohot meniop hapor syam munai di bagasan Tuhani. Ingok ma masih molo di sapaton itu gabbo tu parit tu pasir tu rabba-rabba hot doi mas.
Songonido akasisian ni Kristus na memiliki integritas dohot hadolaton marroha mardopak kod debata manang tu dia peibana di paborhat hot doi tarida siap perdalanan di ngoluna alani kamu akamang ruas ni huria nahina holongan itu atas Kristus ho mahita marha porsiaon dopak debata nang dopak Yesus Kristus nang dopak tod di perbadiai ikon taruli dohita di haluaon sia Tuhani. Setialah sampai akhir hidupmu, kamu akan mendapatkan keselamatan dari Tuhan. Keselamatan di dunia ini dan di sorga kelak. Tuhan Yesus menguatkan martang yang mahita. Usobah hami ho Tuhan, ala di palwaco hami tumangihon barita nauli. Tutu boido ganggu roha nang haporsion nami madalani ngulu namion molo ronggom akka permasalahan dohot akka parukilo ni ngulu alai di paingot hatam dohami di bagasan obason asa marhaporsion no tugu hami marhadolaton marrohado pakko songon naposom si Daniel dan jadi hami manibil siako dan jadi hami mabiar maka tidak kon nasitong alai haposan mahami diganuk gulmit ningulu nami alani Tuhan saya patugu haporsion nami unang alani harta portibi unang alani akka jabatan dohot akka namasa di hasyanganon gabi tadi kononomi ho alai digil hodo hami asa satia hami rodi ujungna ajari hami pargugui martodim asa margugu hami mangulahoni saliling arian dope Tuhan nami pasu-pasu maluhut na ruas ni huriam nang parhaladom weksada sahatu wek 10 tolu todim todi perbadiai mamangodingi sude ngulu ni ruas ni huriam deon hai pason gadai hinatong gijalaon nasida cara khusus di ruas ni huriam opung linggom hutagalung natongon Tuhan di bagasan pangubation huhaposi hami hodo paddoni bolon dia kana marsahid alani Tuhan daudi ma pamatang ni amanami na tutuan nami asa taruli bana di hamalumon nasyako boy hami muse rap marsaur dopakko di bagat corom Tuhan nami uboto hami di tonga-tonga ni pandemik COVID-19 godang katantangan ni ngulu nami godang na huadopi hami sipata soson akan nama saya di hami nabui mabain hami mabiar dohot tahutan alai huaposi hami ho Tuhan ai hodo parmahan di ngulu nami natuk mangodingi dohot marmahani narikot di hami alani Tuhan mauliate madiho ala rasi rasa borginon di lehoko di hami akka silas ni roha akka natonggi anggiat marhitei lam tau hami pasangapon guarmu ari-ari ning ulu nami pinuji maho mauliate madiho Tuhan pardalanan ning ulu nami tutikin nang rope ho matotong na mangodihok kami saut malomo ni roham unang lomo ni roha nami jakon halusi tangyang elelek nami di bagasan Kristus Jesus anak haholongan ni roham mauliate madiho amen. Tapuji matu hatta marite edde nomor 710 tolu ayat sada tabatulu.
asini rohana siya ko Tuhan na mga rahot ngolo nami sa rodi di bornginon ali Tuhan. Toktong kami ali Tuhan di bagasan tanganmu. Nunga di jalo kami ali Tuhan. Hai pason na siya ko. Boy dipakilala kami partikianon. Di na naong mamuji mamulia ko ali Tuhan. Asa toktong sangap ho ali Tuhan di parnguluan nami. Asa hodo ali Tuhan hanguluan di kami. Asa marporu sami tu ho ali Tuhan. Ali Tuhan Dewata Jehovah sondangi parnguluan nami. Asa toktong di bagasan tanganmu kami ali Tuhan. Boy kami mangulahon na denggan. Tuturi mali Tuhan nakapar dalanan nami di parnguluan nami. Asa denggan mardalan sudi aka ulaon nami ali Tuhan. Marhiti-hiti par kerejon nami. Marhiti-hiti par siajaran nami ali Tuhan. Asa toktong di bagasan tanganmu. Ali Tuhan, hatam na naung saud di hami, nunga sahat ali Tuhan. Marlas ni roha ali Tuhan mambigi hatam, manangyok kani. Pasu-pasu ali Tuhan, asa hodo ali Tuhan na mengajari kami. Asa unang na roa, balos na roa. Asa toktong kami ali Tuhan mangulahon na dinggan tuho. Ali Tuhan manang di dia kami maringanan. Terkhusus na ruas ni HKBP Pajar. Dohot HKBP Kualu ali Tuhan. Asa toktong kami ali Tuhan mangulahon na denggan. Asa boy ali Tuhan lamar las ni roha kami. Paganda las ni roha ali Tuhan. Marhiti-hiti sinamot. Dohot akka pancarian ali Tuhan. Pargogoy kami ali Tuhan. Asa lamar gogo kami ali Tuhan. Asa boy kami ali Tuhan. Mangulahon na denggan tuho. Mangulahon na pantas diharap ko ali Tuhan. Alana diboto kami dopi ali Tuhan. Pardosa na godang do kami. Sudi aka salon nami ali Tuhan. Boy mago ali ni guar mu anakmu Tuhan Yesus Kristus ali Tuhan. Ali Tuhan dison diboto kami manangadong dongan nami ruasmon di bagasan parsahiton. Ho pandaw ni bolo na li Tuhan. Pasu-pasu na sida. Pargugoy ali Tuhan. Nagali do pamatang na sida ali Tuhan. Asaboy ali Tuhan lam tuhipas na. Jama na sida ali Tuhan. Asa toktong ali Tuhan hot apor siyaon na. Asaboy na sida marlas ni roha ali Tuhan. Marningot holong ni roha na siyak kotu na sida ali Tuhan. Moliate madio ali Tuhan. Nunga sahat barita. Pasu-pasu mahami ali Tuhan. Manang di dia kami maringanan. Asa toktong kami di bagasan tanganmu. Mau liate madio ali Tuhan diboto kami pardosa na godang do kami. Jumolo urasi madosan nami ali Tuhan. Mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami holat diho. Sangak magoarmu nabadiai. Amin. Tapuji matu hatta marite edde nomor 807 ayat 1 huhut ma tapasahat peleata tuadu panni debata. Bersembah. Pang
Tatangya koma peliata tua dupan ni debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararuan ni saluhut silen lehon na dinggan dohot na sauli basa na maulutus. Upasatami masyan na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo may gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasyak kami pilianon. Pati buluhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti ito dim. Asalam tadahami gudang ni silalami tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mangodihom mahita di tangiang hato patay. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia magwarmu. Saya Roma harajamu. Saya saut malomo ni roham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadaran hanguluan siapa hari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan lamar dosa tuhami. Una kami tugun tu pangucunan. Palua mahami siyam pamago. Ay hodo na kuna harajaw. Dohot hagugun. Rodia sangapon sa liling-liling na. Amen. Asini rohani Tuhata Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsoran ito di perbadia ma. Mandongani hamu saluhutna. Horas madihita, selamat malam ma, tetap ma marhaposan dohot setia tu debata di pardalanan nguluta. Salam.